steppe is eternity, and the history will never end. Watch the program Sounds of the Great Steppe on Kazakh TV. Constantly at the end of the 19th century and at the beginning of the 20th century in Kazakh art, singers who played on the accordion arose. There were singers as Shashubai and Nartai who had started first playing on this instrument. The folk music will not change when it is played on the accordion. Agay Shah Shirmuhambiet Kuzi also has the same opinion. The magnificence of this accordion instrument invites all people together for good things, and we can say it is a communicative way to step or follow the future. But the dombra and kobuz have their own singularity, and this accordion instrument became close to the Kazakh people. It is not only my opinion. Myra played on this instrument before her, Jayal Musa. Grandfather Shashubai and grandfather Kinin also played on this instrument. Danish Rakishev played as well. Myra Uali Kazi is the first Kazakh woman in Kazakh history who sang a song on the accordion instrument. She had 5 to 6 compositions. All compositions were written for this instrument. Agay Shah is a follower of Myra. She collects Myra's songs and doing research works regarding her life. She provided Myra a music competition for accordion players. She sang a song for the president as well. Subsequently, everything owes to the song and the instrument's power.
She became popular owing to the Myra song. For some time, people did not know other songs of Myra. And most of the time, our other adult singers sung her compositions. As Waves of Life, only this song was sung. In my childhood, Jamal Omarova sung the Garden Song. But later it was forgotten. It did not spread among the people. Жолдан аңсап сені бақытты ауылыңа барғанымда жайқалған ақ бидаймен қарсы ал мені бақытты ауылыңа барғанымда жайқалған ақ бидаймен қарсы ал мені ақ бидай алтын астық дәнің аты ақ бидай бүгін шырқар әннің аты отынбай елге деген жүрегімнің еңбекте арта берсін махаббаты. A grandmother, Agay Shah, is 70 years old. When she plays on the accordion, she will get power from this instrument. The melody of the instrument is playful and transfers listeners to the music world. This composition, White Wheat, as it was written for the accordion instrument, sometimes it is playful and the chorus will not sound loud. It seems as if to give breath to the singer. Қарсы алайық уақыттың өмір берген жақсы күні ақ бидай алтын астық дәнім аты ақ бидай бүгін шырқар әннің аты ей отанға елге деген жүрегімнің еңбекте арта берсін махаббаты отанға елге деген жүрегімнің еңбекте арта берсін махаббаты. Ақбидайды осы Рақия Қойшыбаева апамыз айтты. Және басқа да осы сол сияқты қоңыр жай дауысы бар апалар. We grew up listening to her songs in the village. One of them was the White Wheat song. The song was sung by Raqia Qoyshbayeva and other singers who have a modest voice. I sing the song in the village. Later, the song became a composition of Aygul, the vocal instrument ensemble's repertoire. Marat Baltabayev renewed this song and girls of the ensemble sing it. It was an amazing composition after it was renewed. Later I started to sing it on the accordion. Ғажап аранжировкасы. Енді кейіннен мен оны баянға салып өзім айтып жүрмін. Астымдағы жылтың алы көкпарға тебініп жұртым толады қатынға орай басып тартқан кезде көгеті көк серпенің жыртылады жұлқынып пырақтарда күш қуады келгендей ту аспанға ұшқылары сатырлап сауырынан қаншы тисе тұлпарлар тұяқ тіреп ышқынады жігітке атқа топты шарғызлаған әнекей көкпар кетті аңғызлаған дүркіреп тартып берді қолын соны қанама мұндай кезде қаңғызбаған Constantly, a person who can play well on the accordion can be a great composer. It is not written in the law of music. And another song, Kok Bars, it was written for grandmother Agay Shah's accordion instrument. You can hear from the music a real game of Kok Par. Қасиет қанға сіңген ыстық екен көкпарды қазақ өзін
сынайы туғын әйтпесе көксеркеңіз ныспа мекені. Қағысып қасындағы жылқым малы көкпарға тебініп жүрдім тулады қақында. Орай басып тартқан кезде көгеті көксеркені жыртылады. Жұлқынып пырақтарда күш қылады келгендей ту аспанға ұшқылары сатырлап сауырынан қамшы тисе тұлпарлар тұяқ тіреп ышқынады. Әке-шешеме, ата-анама Құран оқытып келе жатқам. Сол кезде сол жағымнан күре тамырым солқ етіп құлағыма. When I played this composition, I heard on the left side a vain vessel sound as a running horse. If someone will tell me this kind of stuff, I would not believe him. And it had happened with me. I was going to the other building to teach my next lesson. That sound came to my ears. When I came to the door of my classroom, my students greeted me. I nodded my head to my students, then went to the second floor. It was difficult to find the door and open it with my key. One day before, I had had a lesson. I opened a poem Kokpar in Magnificent Place. In that moment, I thought about the song. There was an open copybook with a poem of Jumatai, Jacques Kipayev. I read it on the scene. A poet's wife, Zaifa, took me to the poet's evenings as he was my classmate. May it be God's blessing as I wrote music to his poem. Маған берген бір сыйым екен. Тура жаңа Жұматайдың сөзіне шығарыппын да. This is a folk composition, constantly full of colors of nationalism, and can be played very successfully on the accordion. This Kazakh music composition has deep meaning in the sound of the accordion. And as we know it, they connect the music, instrument, and singer's fate together.